Isa en maternelle présente. Puisque c'est ça, je pars. D'Yvan Pommeau. On dirait, dit Norma, que des bandits cruels ont enfoui Jojo dans les sables du désert. Pauvre Jojo. Maman pose son téléphone et dit « Norma, on s'en va. Secoue ton Jojo, il est plein de sable. » « On dirait, dit Norma, que des milliers de fourmis rouges défilent sur les dunes, une à une, en déchiquetant tout ce qui dépasse. « Norma, tu m'écoutes ?» dit maman. « On dirait, dit Norma, que je suis un tamanoir, un animal bizarre, un aspirateur à fourmis. » Le téléphone coasse. Quoi, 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 quoi? Maman oublie Norma, le sable et Jojo. Maman, dit Norma, j'ai secoué Jojo, on t'attend. Maman, maman, maman. Maman, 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 maman. Quelle mouche te pique, dit maman. Tu vois bien que je téléphone. Ne crie plus et va jouer plus loin. Puisque c'est ça, je pars, dit Norma. Loin et pour toujours. Félix, dit Norma. Norma, dit Félix, tu es toute seule? Oui, je pars, dit Norma. Maman téléphone sans cesse, envoie des SMS. Elle ne me répond plus, ne me regarde plus. Avec ma mère, c'est kiff-kiff, dit Félix. Alors, je pars aussi, par là, au pif. Allons plutôt par là, dit Norma, tout droit. Impossible, dit Félix, regarde un buisson. Fonçons, dit Norma, en plein feuillage, pas de virage. Aïe, dit Félix, les feuilles me giflent, les branches me griffent. Ne pleurniche pas, dit Norma. Regarde, on dirait que c'est là, le pays où on va. Waouh, trop beau, dit Félix. Oui, dit Norma, tout est calme. Ici, il fait doux. Des chaises se promènent un peu partout, dit Félix. Et personne n'a de téléphone, dit Norma. Oh oh, une lionne. Elle ouvre un œil, dit Félix. Elle ouvre les deux, dit Norma, et elle s'élance avec élégance. Elle va nous dévorer, dit Félix. À l'aide, au secours, cours, cours! Je cours, dit Norma, mais elle nous rattrape à toutes pattes. Ouf, on a passé le trait, dit Félix. In extremis. Trois coups de pinceau, dit Norma, et la lionne affamée devient un gentil tigre. Voudra-t-il nous porter? Dit Félix. Ce tigre du Bengale est un bel animal, dit Norma. Alerte! Dit Félix. Des staccateurs teigneux nous attaquent. Ils sont au moins 1000. Mais d'où sortent-ils? Notre tigre démarre à 200 à l'heure, dit Félix. Sautons dans le lac, dit Norma. Ouais, dit Félix, ces robots n'aiment pas l'eau, elle fait rouiller leurs mandibules. Chouette, un bateau, dit Norma. C'est celui du capitaine Morse, dit Félix. Salut les enfants, dit capitaine Morse, bienvenue à bord. Pouvez-vous nous conduire au port? Dit Norma. Au port, dit Capitaine Morse. Barre à tribord, en avant toutes.
Mais « Oh, ah, aïe, ouï, plouf, bleu, glou, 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 glou. » Cette carpe maousse a voulu nous gober, dit Félix. Deux sirènes d'eau douce nous ont sauvés. Jojo, dit Norma. Quoi, Jojo? Dit Félix. Il a disparu. Bon débarras, dit Félix. Il était mou, moche et triste. Mon Jojo n'est pas moche, dit Norma. Il est très beau. C'est mon Jojo. Jojo. Mon Jojo, je t'ai perdu. Tu ne l'as pas perdu, dit Félix. Il est parti. Tout comme nous, il en avait marre, lui aussi. Marre? Marre de quoi? De toi. De moi? Mais pourquoi? Je ne téléphone pas, moi. Je lui parle. Je joue avec lui. Là n'est pas la question, dit une libellule. Qui es-tu, toi? Dit Norma. Je m'appelle Bidule, dit la libellule. Jojo adore que tu l'emmènes dans tes histoires, mais... Mais quoi? Dit Norma. Tu le maltraites, dit Félix. Tu l'envoies dans les cieux faire des sauts périlleux. Oui, tu le cognes partout, dit Bilule. Moi, je maltraite mon Jojo? Dit Norma. Tu le tapes et le secoues, dit Félix. Seulement quand il est plein de sable, dit Norma. Pas seulement, dit Félix. Tu l'étouffes à moitié et il fait pitié, dit Bidule. Tu le traînes par une patte, la tête à l'envers, dans la poussière, les pipis de chat, les cacas d'oiseaux, dit Félix. Quand tu n'as pas besoin de lui, tu l'oublies. Tu l'abandonnes n'importe où, plié en huit. Et cela t'étonne qu'il ait pris la fuite? N'importe quoi, dit Norma. Puisque c'est ça, je ne pars plus avec toi. Tu es vilain et d'abord j'ai faim. Moi, il me reste un choco-croque, dit Félix. J'en veux pas de ton choco-croque, dit Norma. Je veux mes gâteaux à moi. C'est maman qui les a. Stop, dit Bidule. N'allez pas par là. Maman, Jojo, je veux mes gâteaux. Bizarre, bizarre, dit Félix. On s'égare. Par là, l'histoire finit mal, dit Bidule. Par là, vos mamans, vous ne les reverrez pas. Maman, maman, dit Norma. Je veux ma maman. Maman, Jojo, on est perdu. Puis-je, Scan, Sclash, vous aider? Dit un reptilophone. Je suis http://.fr. Je sais tout, surtout, je peux zoom, vous guider, @, retrouver, texto. Permettez, GPSVP, une petite photo. C'est pour mes archives. Veuillez me suivre. Là-bas, Jojo. C'est ma maman, dit Norma. Où est la mienne? Dit Félix. Norma ne doit pas être loin. Pourvu que Félix soit avec elle. Tu entends ça? Dit Norma. Nos deux mamans sont là. J'entends, j'entends, dit Félix. Maman, dit Norma. Maman, dit Félix. Norma, dit maman. Félix, dit la maman de Félix. Mon Jojo, dit Norma. Mon Jojo à moi. Te lancer, t'étrangler, te traîner, c'est F-I-N-I. Fini et bien fini. Ma Norma, dit maman, je serai tout à toi. Le téléphone, à partir d'aujourd'hui, c'est fini.
Mon histoire est terminée.